Esmaspäeval, 2. septembril 2019 sukeldumispaat mootorlaev Conception lahvatab California ranniku lähedal leekidesse, võttes 34 inimese elu, kes olid oma narides lõksus. Truth Aquatics on ettevõte, mis asub Santa Barbaras, Californias, asutatud 1974 aastal ja mille omanik on Glenn Fritzler. Ettevõte on tuntud ja mainekas tegija sukeldumismaailmas, pakkudes vabaaja sukeldumise ja snorgeldamise seiklusi California ranniku lähedal asuvatel Kanalisaartel. Kanalisaarete rahvuspargis saavad reisijad tegeleda akvalangi sukeldumise, kajakisõidu, aerulauasõidu, vaalapaatlemise, kalapüügi ja ujumisega. 2019. aasta augustis on 33-liikmeline reisijate grupp plaanitud lahkuma Santa Barbarast 31. augustil kell 04:00 ning naasma 2. septembril. Kuna nad lahkuvad nii vara hommikul, antakse reisijatele võimalus veeta 31. augusti õhtu laeva pardal. Nende selle reisi laevaks saab olema mootorlaev Conception. Conception on 23 meetri pikkune ööbimisvõimalusega laev, mis ehitati Long Beachis, Californias ja lasti vette 1981 aastal. See on spetsiaalselt projekteeritud ja ehitatud selleks, et vedada reisijaid ööbimisega reisidele ümber Kanalisaarte. Föderaalsed ja rahvusvahelised eeskirjad nõuavad, et teatud suurusest suuremad laevad oleksid valmistatud tulekindlatest materjalidest. Need laevad peavad olema varustatud ka tuleprinklersüsteemide ja suitsuanduritega, mis on ühendatud laeva elektroonikaga või sillaga. Arvestades laeva vanust ja suurust ei kuulu Conception, mille mahutavus on alla 100 brutotonni ja millel on vähem kui 49 magamiskohta nende eeskirjade alla. See on ehitatud puidust, mis on kaetud klaaskiuga, mida lubasid 1978 aastal viimati uuendatud eeskirjad. Viimased rannavalve ülevaatused. 2018. aasta augustis ja 2019. aasta veebruaris ei näidanud ühtegi märkimisväärset rikkumist. Leiva ülevaatussertifikaat lubab maksimaalselt 103 inimest kokku, neist kuni 99 reisijat. Laev on kujundatud 3 tekiga. Ülemisel tekil asuvad roolikamber, meeskonnaruumid ja päikesetekil puhkeala. Heattek, mis asub vahetult ülemise teki all, sisaldab suurt kajutit. See kajut koosneb kambüüsist kajuti eesosas, kus meeskond valmistab toitu, ja salongist tagaosas, kus on istumiskohad söömiseks. Salongi pääseb ahtrist läbi koridori, mille ääres asuvad tualetid. Alumisel tekil saab kuni 46 inimest magada 13 kahekohalises ja 21 kohalises naris, kusjuures üks nari on reserveeritud meeskonnale. Alumiintek hõlmab ka duširuumi, ankrukappi, masinaruumi ja ahtriruumi, mis on varustuse hoiustamiseks vajalik masinaruumis. Ülejäänud meeskonnaliikmete magamiskohad asuvad 2 tekki kõrgemal, ülemise teki roolikambri tagaosas. Kui oled nariruumis, on sealt väljumiseks 2 võimalust. Saad minna üles keertrepist ja läbi salongi, et minna läbi tagumiste uste või ronida redelist läbi 22 tollise pääseluugi, mis samuti viib sind salongi ja sealt samade tagumiste uste kaudu välja. 2019. aasta 30. augusti õhtul hakkavad reisijad Conceptionile pardale minema, valmistudes järgmisel hommikul varajaseks väljasõiduks. Nad lähevad laevale peatekilt ja liiguvad magamisruumidesse, kus neile määratakse igaühele oma voodi. See saab olema nende voodi kogu reisi vältel. Leiva juhtimise ja reisi jälgimise eest vastutavad 6 meeskonnaliiget. Captain Jerry Boylan, esimene tüürimees Cullen Molitor, esimene tekimees Milton French, teine tekimees Ali Kurtz, esimene kambüüsitööline Ryan Sims ja teine kambüüsitööline Mike Coles. Esimene tüürimees Cullen Molitor on esimene, kes saabub ja läheb Conceptionile pardale umbes kell 22:00 ning talle järgivad kambüüsitöölised Sims ja Coles umbes kell 23:00. Tekimehed French ja Kurtz ning kapten Boylan saabuvad 31. augusti hommikul umbes kell 03:00. Et valmistuda ja lahkuda tund hiljem. Kõik meeskonnaliikmed magavad Conceptioni ülemise teki meeskonnaruumides, välja arvatud tekimees Kurtz, kes magab koos reisijatega nariruumis. Pärast laeva ja varustuse kontrollimist lahkuvad nad Santa Barbara sadamast kell 4:00.
Conception teeb mitmeid peatusi Santa Cruzi saare ümbruses, mis on Kanalisaarte rahvusparki moodustavatest saartest suurim. Kell 8:30 jõuab Conception oma esimesse peatuskohta, Elbertsi ankrupaika, mis on sukeldumiskoht Santa Cruzi saare lõunaküljel. See koht asub saarele lähedal ja pakub harrastussukeldujatele kaitset piirkonna tugevate tuulte eest. Pärast ankrusse jäämist Elbertsi ankrupaigas kogunevad reisijad salongi hommikusöögile ja ohutusjuhendile, mille viib läbi esimene tekimees Milton French. Ohutusjuhend sisaldab teavet selle kohta, kust leida päästevestid, kuhu koguneda hädaolukorras ning kuidas pääseda välja salongist ja magamiskvartalitest. Ohutusjuhendi ajal minestab üks reisijatest. Pärast seda, kui reisija on teadvusele toodud, jätkab French juhendamist. Järgmised 2 päeva kulgevad sujuvalt. 1. septembri õhtul lähevad reisijad öösukeldumisele Quail Rocki juurde Santa Cruzi saare loode küljel. Kui reisijad naudivad öösukeldumist, ülitab kambüüsitööline Coles narida ruumis sisse konditsioneeri, et tuba oleks jahe, kui külalised magama lähevad. Pärast öösukeldumist suundub Conception platsi sadamasse, kus ta ankrusse jääb ööks. Kui külalised valmistuvad magama minema, panevad paljud neist oma telefonid, kaamerad, sülearvutid ja tahvelarvutid laadima. Kuna nii palju seadmeid on korraga vooluvõrku ühendatud, ei jätku kõigile külalistele piisavalt pistikupesasid. Köögiabiline Sims paneb oma telefoni laadima ja näeb pistikupesas väikest sädet. Keskööl magavad kõik meeskonnaliikmed, kuigi seadus nõuab, et reisijate pardal olles peab üks meeskonnaliige kogu öö patrullima. Aga meeskond ei tee seda tegelikult kunagi. 2. septembri varahommikul kell 01:30 ärkab kambüüsitööline Coles. Ta magab meeskonna kajutis ülemisel tekil. Selle asemel, et uuesti magama minna, suundub Coles kambüüsi nõusid pesema. Keegi teine pole ärkvel ega ole midagi ebatavalist. Tund hiljem, kell 2:30, läheb Coles tagasi magama. Vahetult pärast seda, kui ta on tagasi oma naris, ärkab Coles uuesti. Midagi on valesti. Coles kuuleb müra, mis kõlab nagu keegi kukuks, millele järgneb inimeste karjumine. Ta tõuseb voodist üles, et olukorda kontrollida. Kui ta ukse poole pead pöörab ja peatekile vaatab, näeb ta kollast kuma. Ta saab kohe aru, mis see on ja hüüab tulekahju, et äratada 14 läheduses magavat meeskonnaliiget. Nad kuulevad, kuidas tuli praksub ja plõksub. Coles suundub trepi poole, mis viib peatekile, kuid läbipääs on juba tulega blokeeritud. Selle asemel ronib ta üle vasakpoolse reilingu ja hüppab alloorevale peatekile. Ta jookseb ümber salongi tagaukse juurde, lootuses jõuda salongis olevate tulekustutiteni, kuid kogu salong on juba leekides. Sisse ega välja ei pääse. Coles näeb, et pääsulug magamisruumidesse on samuti tules ning salongi klaaskiust lagi sulab ja tilgub põrandale. 34 inimest on all magamisruumides lõksus. Samal ajal on tekimehed Molitor ja French samuti jõudnud peatekile. Nad liiguvad ümber salongi, otsides sissepääsu. Köögiabiline Sims läheb nendega ühinema, hüpates üle reelingu peatekile nagu teisedki mehed. Sims maandub halvasti, murdes oma vasaku jala 3 kohast ning vigastades tõsiselt selga ja kaela. French üritab salongi ainsat akent avada, kuid see avaneb seespoolt ja ta ei suuda seda väljastpoolt lahti kangutada. Aken on soe ja salong täitub musta suitsuga. Kui meeskond üritab päästa 34 inimest, kes on magamisruumides lõksus, teeb kapten Boylan ülemisel tekil asuvas roolikambris hädakõnet. Kell 3:14 edastatakse hädakõne. Näeme järgmisena. Ma ei saa hingata. 3928. Suits täidab roolikambri, sundides kaptenit välja tulema. Ta hüppab ülemise teki tüüripoordilt alla vette. Teised 4 meeskonnaliiget on endiselt peatekil. French hüüab Boylanile, et tooduuks roolikambris oleva tuletõrjekirvest. Boylan on aga juba suitsu ja leekide eest üle parda hüpanud. Vanem tüürimees Cullen Molitor eeldab, et kapten on tulekahjust põletada saanud ja hüppab vette, et vaadata, kas temaga on kõik korras. French üritab endiselt leida teed magamisruumi, kuid igal pool, kuhu ta proovib minna, on suits ja tuli ees.
Boylan hüüab 3 tekil olevale meeskonnaliikmele, et nad hüppaksid vette, mida nad ka teevad. Varsti saab Molitor aru, et kapten on vigastamata ja ronib tagasi kontseptsiooni pardale, olles meeleheitel, et proovida reisijaid päästa. Kuid kogu tekimaja on leekides. Ta otsustab väikepaadi vette lasta ja ellujäänuid otsida. Friends tuleb tagasi pardale ja aitab tal väikepaadi vette lasta. Siis proovib ta veel viimast korda leida võimalust reisijaid aidata. Molitor võtab kapteni väikepaadi peale. Friends saab aru, et see on lootusetu. Ta läheb väikepaati ja 3 võtavad nad peale veel 2 meeskonnaliiget. Grape Escape on veel üks alus, mis on samal ajal platsi sadamas ankrus. Pardal olevad reisijad magavad. Kell 03.29 lähevad 5 väikepaadis olevat meeskonnaliiget teise aluse juurde ja koputavad kerele, et neid üles äratada. Grape Escape'i omanikud ärkavad ja näevad, et Conception põleb vöörist ahtrini. See oli täiesti hävinud. Ja mõtlesime, issand, mida me teeme? See oli nii lootusetu ja abitu tunne vaadata, kuidas see paat põleb. Boylan ja Molitor jätkavad raadioside pidamist rannavalvega Grape Escape'ilt. Samal ajal kui Coles ja Friends aitavad Smithil tema vigastustega. Rannavalve on üritanud kontseptsiooniga ühendust saada alates Boylani esimesest hädakutsest, kuid pole suutnud kellegagi ühendust võtta. Kõik meeskonnaliikmed on laeva maha jätnud. Kell 03.22 hindab sektori juhtimiskeskus San Pedros kontseptsiooni asukohta selle viimase automaatse identifitseerimissüsteemi edastuse põhjal ja edastab kiireloomulise mereteate. Rannavalve, Ventura ja Santa Barbara maakonna tuletõrje ning erafirma Buxier US Ventura hädaabimeeskonnad tormavad sündmuskohale. Päästehelikopter tõuseb õhku Ventura maakonna mereväebaasis, et olukorda hinnata. Kui Boylan selgitab olukorda rannavalvele raadioside kaudu, sõidavad Molitor ja French abipaadiga tagasi kontseptsiooni juurde, et otsida ellujäänuid. Nad ei leia kedagi. Esimene rannavalve päästelaev saabub sündmuskohale kell 4.27, umbes 2 tundi pärast seda, kui Coles avastas tulekahju ja tund ning 15 minutit pärast kapteni esimest hädakutset. Nad leiavad laeva Conception leekidesse mattununa. Rannavalve laeval puudub piisavalt võimas tulekustutusvarustus, et nii suure tulekahjuga võidelda. Paremini varustatud rannavalve sadamapatrullipaat saabub kell 4.55 ja alustab tulekahju kustutamist. Kuid madalas vees, kus kontsepti on ankrus, on seal raskusi piisavalt lähedale pääsemisega. Kell 05.23 tõmbab lähedal asuv tsiviilbuksiir põleva Conceptioni vraki sügavamasse vette, kus rannavalve alus saab leegid korralikult kustutada. Selleks ajaks, kui tuli kustutatakse, on keresse põlenud suured augud. Enne kui päästjad jõuavad alusele siseneda, vajub see põhja ja jääb merepõhjas kummuli lebama. Ellujäänuid ei ole. Esmaspäeval 2. septembril toovad sukeldujad välja 25 surnukeha. 9 inimest on endiselt kadunud. Kolmapäevaks, 4. septembriks on kõik kadunud kehad peale ühe leitud. Hoolimata sellest, et piirkonda otsis umbes 80 sukeldujat 6 erinevast agentuurist, sealhulgas FBI liikmed. Viimane surnukeha leitakse ja tuuakse pinnale Santa Barbara maakonna šerifi büroo sukeldujate poolt kolmapäeval 11. septembril. Santa Barbara kohtuarst viib läbi kõigi 34 ohvri ekspertiisi. Ta järeldab, et kõik surid suitsu sissehingamise tagajärjel. Juhtunu uurimine algab juba enne, kui kõik kehad on veest välja toodud. 7. septembril alustab alkoholi, tubaka, tulirelvade ja lõhkeainete büroo oma uurimist tulekahju põhjuse väljaselgitamiseks. Nad oletavad, et tulekahju algas salongi tagaosas, kuid laev on nii tugevalt kahjustatud, et nad ei suuda täpset põhjust kindlaks teha. Kõige tõenäolisem põhjus on elektririkkest põhjustatud tulekahju. Laeva elektrisüsteemid on vanad ja neid koormavad üle nende piiride nii konditsioneer kui ka suur hulk samaaegselt laaditavaid kaasaskantavaid seadmeid. Kui Conception lasti vette 1981 aastal, polnud kaasaskantavad elektroonikaseadmed kaugeltki nii levinud kui tänapäeval. Esmaspäeval, 9. septembril algab ühine föderaalne kriminaaluurimine, mis keskendub Truth Aquaticsi dokumentidele.
Riiklik transpordiohutuse nõukogu leiab Truth Aquaticsi dokumentides mitmeid puudusi ning et Conceptioni meeskond aitas katastroofile kaasa. Nad usuvad, et tõenäoline õnnetuse põhjus oli Truth Aquaticsi suutmatus tagada tõhus järelevalve laeva ja meeskonna tegevuse üle. Truth Aquatics ei taganud, et öösel oleks laeval patrullinud valvur, kuigi see on seadusega nõutud. See hooletus võimaldas tulel salongis märkamatult kasvada. Samuti oli suitsuanduritest puudus. Conceptionil olid küll mõned suitsuandurid, kuid mitte salongis. Elude suurele kaotusele aitas kaasa ka ebapiisav põgenemisteede korraldus magamisruumidest. Mõlemad põgenemisteed viisid salongi, kus tuli möllas. Selle juhtumi tulemusena esitatakse palju hagisid ja algatatakse kriminaaluurimine. Kuid esimest hagi ei esita mitte ükski ohvri sugulane ega isegi ellujäänud meeskonnaliige. Siin on Truth Aquaticsi omanik Glenn Fritzler. Vaid 3 päeva pärast juhtumit, reedel, 5. septembril esitab Fritzler hagi, mille eesmärk on piirata ettevõtte vastutust nende laeva Conception väärtusega pärast selle uppumist. Vastutuse piiramise seadus on 1851 aastast pärit mereseadus, mis piirab omaniku vastutuse laeva väärtusega. Neljapäeval, 12. septembril 2019 esitab Kambüüsi vanemtööline Ryan Sims hagi Truth Aquaticsi vastu. Ta väidab, et meeskond ei saanud korralikku väljaõpet ja et Conception ei ole piisavalt varustatud hädaolukorra varustusega. 2020 aasta detsembriks on 32 ohvrite perekonda esitanud hagisid Truth Aquaticsi vastu. Need kohtuasjad on endiselt käimas. Truth Aquatics ei tegutse enam. 2020 aasta suvel on kapten Jerry Boylan föderaalse kriminaaluurimise keskmes. 2020 aasta detsembris esitatakse talle vandekohtu ees süüdistus 34 laeval toime pandud väärkäitumisest või hooletusest põhjustatud surmajuhtumi süüdistuspunktis. Jerry eitab süüd ja ootab kohtuprotsessi. 2021 aastal kaebavad ohvrite perekonnad ka rannavalvekohtusse, kuna see ei suutnud jõustuda eeskirju, mille rikkumine viis laeval Conception tulekahju ja surmadeni. 2. septembril 2019 kaotasid 34 inimest oma elu laeval Conception ning nende perekonnad võitlevad endiselt õigusvastase surmakohtuasjadega.